Ihi akka tessuli temlilit n la JSK akked Magra ass-akini deg unnar umenzu n novembre, terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer ulac zdat Magra, yiwet temlilit anda Buɛaliya yewwi-d iswi amenzu neɣ amezwaru di dqiqa tis 37 deg uḥric amenzu n temlilit. Sin ɣer-s d Mwaki i d-yewwin iswi wis sin sur penalty di dqiqa tis 75. Bien sûr, même le penalty-nni d Buɛaliya i t-id-yewwin, bien sûr, la JSK terbeḥ s Buɛaliya, mačči d kra. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef wayen yeɛnan le résultat. Ma tebɣam kan ad d-nawi, bien sûr, anwa i d-yekkan, anwa i d-ikecmen, anwa i yeffɣen, et cetera. Ad nawi tamezwarut ikcem-d, 11 imyuraren i d-ikecmen ɣer temlilit akkin d Ḥadid, Geṭṭal, Ben Zayed, Buḥekkak, Suyad, Maɛṭellah, Buxencuc, Ayt Ɛetman, Buɛaliya, Rǧem akked Mwaki. Deg uḥric wis sin, ikcem-d Bumecra di dqiqa tis 79 deg umkan n Ayt Ɛetman, ikcem-d diɣenni Gnina di dqiqa tis 79 deg umkan n Rǧam. Ma d Gemrud ikcem-d deg umkan n Geṭṭal di ddqayeq tineggura n temlilit akini. D acu kan, Geṭṭal yeffeɣ yeblisi. Donc, voilà d acu ara d-nini sur le plan technique. Bien sûr, timlilit yesselḥa-tt umfarag imi qqaren Mecayriya. Kulci iɛedda akken iwata, ur d-yelli ara kra n uɣbel ameqqran, des contestations neɣ kac ḥaǧa. Donc, d ayen yessefraḥen imi leḥwayeǧ akini ɛeddant mebla iɣeblan. D acu ara d-nini deg wayen yeɛnan timliliyin nniḍen? Bien sûr, ad wen-d-nefk les résultats n temliliyin ifuken akkit akkagi tura. L'USMA texṣer deg unnar-is 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Cclef. Cclef tesɛa kra n uɣbel pour la relégation, donc terbeḥ, texdem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ. Lweqt ideg l'USMA nettat teẓra ad d-tekki la coupe de la CAF, u tis snat, ulac acu i tt-yeɛnan bac ad taẓ ar zdat neɣ ad tuɣal ar deffir, ur tesɛi ara aɣbel. Lbeyyeḍ nettat terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n CSC. Xencla terbeḥ 4 yiswiyen ɣer ulac zdat n CRB. Un score historique i Xencla, tekkarṭuni zdat n CRB. Bien sûr, CRB champion, imahat ad theggi iman-is surtout pour la JSK bac ad tesken les muscles-ines di temlilit taneggarut, surtout imi diɣenni le trophée neɣ taqbuct n championnat ad as-tt-fken ilmend n temlilit taneggarut n tilɣuɣa ara d-yilin gar la JSK akked CRB dihina di le 20 août. La JSK donc terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat NC Magra, d iswiyen i d-yewwi akka wen-t-id-nniɣ Buɛaliya akked Mwaki. Celɣum Lɛid texṣer deg unnar-is 3 yiswiyen ɣer ulac. Ad d-nini terbeḥ Larebɛa di Celɣum Lɛid 3 yiswiyen ɣer ulac, axaṭer d Larebɛa i yesɛan aɣbel, la relégation. Donc imi d-terbeḥ zdat n Celɣum Lɛid, imahat ad teslek ma terbeḥ Paradou d ass n ssebt, imi ara turar yid-s, c'est une finale, le maintien. Imi Paradou ass-akini terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 zdat l'US Biskra. Lmuludya Wehran nettat terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat la JS Ṣawra. Sṭif terbeḥ, texdem match nul nettat akked Lmuludya n Lezzayer. Donc, voilà d acu i d le tableau général, le classement, ad wen-t-id-iniɣ kan akka tura, umbeɛd ad nuɣal ɣur-s. Tura akkagi mi ara nxeẓẓer di tqacuct, le classement d CRB, tesɛa akkagi tura 61 tnuqqiḍin, tettabaɛ-itt-id CSC, CSC 47 tnuqiḍin, d acu ad temnasi Lbeyyeḍ imi tesɛa 46 tnuqiḍin i tesɛa Lbeyyeḍ. Tezmer ma yella texṣer Constantine le match i d-iteddun, bien sûr, gar-as akked, surfet-iyi, ad d-nawi le match wid wara telɛeb, bien sûr, surfet-iyi, ad d-ssaliɣ. Voilà. Ma yella texṣer u terbeḥ, voilà, le match n, surfet-iyi dqiqa kan, dqiqa kan, ad d-ssaliɣ. Voilà, le match aneggaru n CSC. Le match aneggaru n CSC ad turar d l'USMA deg unnar-is, donc CSC imahat teḍmen, tenna-yas ad rebḥeɣ zdat l'USMA, anda teẓriḍ imahat l'USMA tezmer ad s-id-tekker aɣbel. Lweqt ideg Lbeyyeḍ ad terzu ɣer Lmuludya n Lezzayer, anda tezmer ad d-terbeḥ ula d nettat. Donc, voilà, le classement amek di tqacuct, wid i teɛna, yeɛni la Ligue des Champions africains, d tikini, Lbeyyeḍ, CSC, ma d Lmuludya n Lezzayer texdem match nul ass-akini, donc, ur tt-teɛni ara temsalt la Ligue des Champions, xas terbeḥ ar zdat ur tqeṭṭeɛ ara, ad teqḍeɛ imahat CSC, mais ma yella texṣer CSC deg unnar-is. Donc, voilà, mi di taggara n le classement, Celɣum Lɛid dayen tegzem-itt d ṛṛay-is ad teɣli, umbeɛd ar zdat-s tella Larebɛa, 36 tnuqiḍin, Biskra, 37 tnuqiḍin, donc, tikini, imahat d aɣbel fell-asent merra, l'US Biskra, Magra diɣenni, akked Paradou. D acu kan, la JSK attan tesɛa 39 tnuqiḍin, donc, d acu ara d-nini, normalement, Larebɛa ad twet lmeǧhud-is bac ad terbeḥ contre Paradou. Donc, ma terbeḥ Paradou, Paradou tezmer ad teqḍeɛ la JSK. Tirebbuyaɛ nniḍen, akken bɣu yili lḥal, xas rebḥent, l'essentiel, la JSK ur tt-menacint ara, quel que soit le résultat i d-itteddun. Donc, timliliyin i d-itteddun ssmana yakin i zdat-neɣ, ass n ssebt, ad d-tili CSC akked l'USMA, Cclef akked Xancla, CRB akked JSK, NC Magra akked Celɣum Lɛid, Larebɛa akked Paradou, Biskra akked Lmuludya Wehran, la JS Ṣawra akked Sṭif, Lmuludya n Lezzayer akked Lbeyyeḍ. D wakini, donc, i d le point de situation générale, ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Ur ẓriɣ ara, wid d-ikecmen yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Aql-aɣ dakini, a wen-id-nsel, ma tebɣam ad d-tinim un peu d acu i tettwalim deg wayakini, deg wayen i d-yeḍran ass-agi, les résultats-yakini i wen-id-fkiɣ akkit ass-agi. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ isallen i d-yeffɣen, surtout la FAF ass-akini, yeffeɣ-d belli la FAF ad tesmeḥ i trebbuyaɛ bac ad rekrutint alamma d tlata yemyuraren iberraniyen, iberraniyen étrangers. Donc, lweqt uqbel, sin yemyuraren kan i semḥen. Donc, à partir de la saison prochaine, zemren ad rekrutin alamma d tlata. U la limite d'âge mačči 27 n lesna, ssawḍen-tt alamma d 30 n lesna. Donc, zemren trebbuyaɛ ad rekrutint alamma d 30 n lesna. Voilà, d imɣaren imecṭaḥ, du football, bien sûr. Voilà. D acu kan, imyuraren-nni ilaq ad sɛun un statut de joueur international. Voilà, ayen diɣen i d-yerran lwelha i la décision akini i fi d-hedrent d-hedren di tɣamsa, nnan-d belli la FAF t'interdit ad recruter les entraîneurs, isleɣmayen en chômage pendant 2 ans, akken d-iḍerru i la JSK, ad yili yiwen chômage, t-id-recrutin tiswiɛin. Donc, voilà, diɣenni ssufɣen-d yiwet la décision, nnan-ak, imi ara d-yili akken la contestation, tura mačči d une suspension d'un match, la contestation d'un joueur, ad t-wten ɣer lǧib, ad ixelleṣ idrimen, ad ixelleṣ lxeṭṭiyya n yidrimen. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef wayakini. Awal imahat ɣef nnar-akini n Buxalfa, nesla-yas i uselway n l'APW n Tizi Wezzu, Mass Muḥemmed Klalec, zdat tɣamsa, kra n les journalistes, yemlal-d yid-sen, enregistrent-id, ladɣa la chaîne Rosa Web, anda i d-yenna belli, yekkonfirmi-d belli annar-nni n wennar akini, le terrain yefsed, il y a des parties ifesden, u yenna-d axaṭer txuṣṣ-it l'aération, u diɣenni lḥamu akked wayen d-yeɣlin ɣef le terrain-nni i yeǧǧan yefsed. Atan xeddmen, yenna-d ɛla ḥsab-is, xeddmen lmeǧhud bac ad bedden la pelouse akini, ad tt-qeɛden, axaṭer, bien sûr, tura normalement ur tettɛeṭṭil ara la JSK, imahat ad turar qabel la saison prochaine, imahat ad turar deg unnar akini n Buxalfa, imahat ad yawin isem d'un révolutionnaire, d'un dirigeant politique, imahat mazal hedren fell-as ɛla kulli ḥal uqbel, mais rien d'officiel ur d-yeffiɣ ara, imahat ad yawi isem n Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-irḥem Rebbi. Voilà d acu ara wen-d-awiɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ur ttɛeṭṭilet ara, akken teẓram nekkini ur kerheɣ ad ttṛajuɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment, ur ttɛeṭṭilet ara. Voilà, d aya ara wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Le point de situation, ad d-uɣaleɣ ɣur-s sya ar 9, ad wen-id-diffusiɣ la vidéo-yakini, ayen i d-hedreɣ akkit tura, ad t-id-ɛiwdeɣ dans une autre vidéo. Donc, ma tebɣam ad tt-id-twalim, sya ar yimir ma tebɣam ad d-tceyyɛem les commentaires diɣenni, asawaḍ ɣur-wen. Saɛid, Saɛid Yaddaden, Saɛid, lɛeslama-k a Saɛid. Lɛeslama a Saɛid. Amek i tettiliḍ? Xelli kan dqiqa. Voilà. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ? Eh ben, très bien, ihi. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, atan terbeḥ la JSK finalement. Donc, voilà, c'est un bon résultat quand même, 2 à 0, neɣ xaṭi? Inchallah, tettmekki la relégation, d'ailleurs, la relégation de la JSK. Oui. C'est-à-dire, il n'y a pas de risque akkagi tura, keččini, d acu i tettwaliḍ? Il n'y a pas de risque, il n'y a pas de risque. Axaṭer tura, le match, la relégation, la deuxième équipe relégable, ad teṣbeḥ entre Paradou d Larebɛa. Larebɛa. Oui. Tin irebḥen deg-sen, tin ixesren, tin ay iṣubben. Eh ben, très bien, eh ben, tant mieux. Ihi, ad nethenni akkagi. Voilà. Ur ttbuj ara aṭas parce que tettruḥu la vidéo, tettruḥ, voilà, akkenni c'est bon. D acu i twaliḍ, les résultats-yakini, les résultats i d-yeffɣen ass-akini, les attaquants ukin-d merra, un peu partout. Amek akka? Twalaḍ, Cclef terbeḥ-d zdat l'USMA 3 yiswiyen ar ulac. ar 1, Lbeyyeḍ terbeḥ 3 yiswiyen ar 1 zdat n CSC, Xencla 4 yiswiyen ar ulac zdat n CRB, Larebɛa terbeḥ 3 yiswiyen ar ulac zdat n Celɣum Lɛid. C'est des scores larges, hein. D acu twalaḍ deg-sen? Des scores larges, xaṭer c'est la fin de la saison, la deuxième place presque assurée, première place presque assurée. Donc, oui, la relégation, donc, am akken, tura le ballon, akken s-qqaren akken. Oui, oui. Eh ben, tant mieux. Eh ben, tanemmirt a Saɛid, ma yella kra ad d-ternuḍ, asawaḍ ɣur-k. Voilà, d'accord, nniɣ-ak, leḥmdulillah, terbeḥ la JSK, c'est assuré, c'est l'essentiel. La fédération, c'est bien, trois, Oui. Ur d-itteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik, ur d-itteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik. Ṣṣut-ik ur d-itteffeɣ ara mliḥ. Ur d-itteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik. Ur d-itteffeɣ. Akkagi c'est mieux. Ah, twalaḍ. Nniɣ-ak. La question des joueurs, les impôts, parce que txelliṣ les impôts. Normalement, ilaq ad xedmen, axaṭer tura les équipes, je crois, i yettxelliṣen. Oui. Absolument. Donc, ilaq ad xedmen kra la solution de façon à ce que lexlaṣ n ujewwir il est soumis à l'impôt, am uxeddam, d axeddam, axaṭer d axeddam. Absolument, ilaq, ilaq ad txedmem. Voilà, normalement, voilà, ilaq akkagi, à mon avis, akkagi. Bien sûr. Ajewwir, voilà, lexlaṣ-ines, il est soumis à l'impôt, akka l'équipe ad tekkes les impôts f uqerruy-is, ur tettxelliṣ ara. Absolument. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mais, que ce soit l'entraîneur, mais que ce soit l'entraîneur, que ce soit le joueur, neɣ d axeddam, neɣ kullec, ils sont soumis, seront soumis à l'impôt sur, oui, sur le revenu. Voilà. Sur le revenu. Voilà. Absolument. Eh ben, espérons. Ayen ara k-d-iniɣ, donc, la prochaine fois, inchallah, Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Au revoir, au revoir. Au plaisir. Slama. Bye bye. Neǧǧa abrid i win bɣan ad d-issiwlen, bien sûr. Voilà. Merci. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt, tanemmirt i Saɛdiya Daden, aḥbib n tedwilt-nneɣ, tanemmirt-is imi d-yewwi ṛṛay-is ɣef wayen akk i d-yellan. Au début-nni, le son-ines diri-t, mais taggara yeffeɣ-d, il est bien. Maɛlic. Voilà, donc, d acu ara d-nini, fin de la rencontre, la JSK akked, donc, akked Magra, terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer ulac, d ayen i yeǧǧan tura la JSK, amek i s-qqaren, teḍmen, en quelque sorte, mazal complètement, on va attendre, on ne sait jamais d acu ara d-yeḍrun. Voilà. Nekni ur nettamen ara ma d ayen neṭṭef-d kul ḥaǧa. Voilà. Donc, ad nerju tura les prochains matchs n samedi, ass n ssebt, ma yebɣa Rebbi, dinna ad d-ibin Miss Taɣaṭ d Miss Tixsi. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Kontam, ha?